Sino? Oh, madaldal na ikaw? Dadaldal ka ba? Oh, tutulog si Axel? Tutulog? Tutulog po ba si Axel? Oh, hindi. Hindi tutulog si Axel. Oh, ano ko po, madaldal na. Ayun, totoya. Meron siyang kuko. Opo, ito. Dumi. Dumi. Oh, dumi daw kuko mo, sabi ni ate. Oh. Oh. Ay, sus! Eh? Iiyak na, iiyak, iiyak. Opo. Oh, madaldal. Oh. Daldal na ikaw. Oh, naku, kadaldal naman na pala. Ay. Dumi ko ni baby. Dumiya. Ikaw. Opo, sabi niya, baby. Opo, sabi niya. Opo daw, sabi mo. Totoya. Toto mo, dumi. Ba't kasi madumi yung kuko? Madumi kuko ni bebe. Ikaw, baby. Oh. So, bakit? Andito ka. Madaldal.